Welcome back, dear Dinka learners. I'm William Ajak. Let us learn nine Dinka words. The first word we need to learn is nhom. Nhom. Nhom mean head. Pany. Pany. Pany mean wall. Nyiëël. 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 Nyiëël mean python. Nhiäk. Nhiäk. Nhiäk mean tomorrow. Tap. Tap. Ta, ap. Tap mean tobacco. Nhial. Nhial. Nhial mean up. Nhialic. Nhialic. Nhialic mean God. Ŋith. Ŋith. This is ŋa. Ŋa, e, th. Ŋith mean ash. Aŋuem. Aŋuem. This is a, ŋa, u, em. Aŋuem mean buttocks. The end by William Majak. Please like, share, comment, and thank you very much for being part of Dinka Learning Families. Wek aa leec ëbën, dɔ̈ɔ̈r Nhialic ke wek, ku yɛn ya, wok aa bɛn yök next lesson. Stay tuned. Bye bye for now. William Majak.